Mawu a Mulungu akunena kuti wokhulupirika pa tochepa adzakhulupirikanso pa zambiri, kutanthauza kuti mzimu wakukhulupirika umachokera kwa Mulungu, while mzimu wosakhulupirika umachokera kwa Satana. Pa chilichonse chimene ukupangacho, ngati ufuna uzapite patali, osazalola spiriti yosakhulupirika ilowepo ikulamulire. Zilibe ntchito kaya kupanga business, kaya uli ndi kampani, kaya kupanga utumiki, kaya in short chilichonse chimene ukupanga iweyo, ngati ufuna chizapite patali, secret yake ukhale munthu wokhulupirika. Chifukwa kakhala munthu wokhulupirika, it means ukupanga chifuniro cha Mulungu, ndipo uzamuona Mulungu akukhala mbali yako. Mene ndikukamba pano, anthu ena kupanga regret because of kusakhulupirika. Adapeza mwamuna wabwino kwambiri, adapeza mkazi wabwino kwambiri, koma ifo cha kusakhulupirika kwawo adamuluza. Mene ndikukamba pano akulira. Adali ndi business awa zinkawayendera kwambiri, koma ifo cha kusakhulupirika adaluza makastomala. Adali ndi utumiki wawa ndipo umatheka umapita chisogolo, koma because of mwaiwo munalibe spiriti yokhulupirika, utumiki wawo unasokonekera. So abale okondedwa, kukhulupirika kumaoneka simple, koma kumabweresa mphoto zabwino, while kusakhulupirika kumaononga china chilichonse. Ndipo pa chilichonse chimene ukuchita, ukazangoona spiriti yosakhulupirika yabwera, usazayipase mpata, chifukwa spiriti imene yabwera kuzakuononga. Spiriti yosakhulupirika imachokera kwa Satana. Usapeza zoti wapeza boyfriend wabwino kapena wapeza girlfriend wabwino, basi chispiriti china chimakuuza kuti tangomuzemba uyo. Moti mene ndikunena pano, anthu ena ankapanga ma business, customer anawatuma kuti akawatengere mpando ku China, koma iwowo chifukwa chofuna customer adamuonesa mpando wa original, ndipo customer adalipira mtengo wa original, koma iwo anakamtengera cha fake. Customer uja anakhumudwa, anauza nzinzake panopa sizikuwayendera. Sikuti akwawo anawaloza, sikuti anthu ena adalowererapo, no, koma because of kusakhulupirika kwake kudamuonongera zinthu zake. So anthu ena kupanga regret akulira because of kusakhulupirika. Spiriti ya kusakhulupirika sichokera kwa Mulungu, koma imachokera kwa Satana. Ndipo usazalole pa utumiki wako, pa business yako, pa banja lako, pa chilichonse spiriti imene ikulamulire. And pa chilichonse ukazangoona kuti wayamba kuganiza zosakhulupirika, just know mathero achimene ukupangacho afika. Kaya uli pa banja, spiriti yosakhulupirika ikangokulowa, just know banja lako ili kutha. Kaya uli ndi kampani, spiriti yosakhulupirika ikangobwera, ziwa kuti wamba kukaya ndiwe boss, kaya ndiwe madam kuntchito. Spiriti yakusakhulupirika ikangolowa pa iwe kuti uziba zinthuzo, uzipanga izi, osazalole, fuwa amene ndi Satana kufuna akugwese pamene ulipo. Chimene chapangisa anthu ambiri kusapita patali because of kusakhulupirika. Anthu ena adayamba business ndipo anthu amawadalira, koma iwo kuti akhulupirike, basi customer uja kuyambanso kumuzemba, awatuma China ukatenga China, so kusakhulupirika lumene kwapangisa anthu ambiri agwe m'mavuto. Ngati mufuna mpite patali moyo, phunzirani kukhulupirika. In short, pa chilichonse. Ndipo mukakhala munthu wokhulupirika, muzapanga ma contract akuluakulu, muzapanga ma business akuluakulu, ndipo mukakhala wokhulupirika muzakwezedwa maudindo akuluakulu. Mukakhala wokhulupirika utumiki wanu uzapita patali. Ukakhala munthu wokhulupirika, Mulungu amakuthandizira. Kukhulupirika kwa munthu kumamusegulira makomo kuti apite patali, while kusakhulupirika kwa munthu kumamusekera makomo kuti asapite patali. So musazalole spiriti yosakhulupirika ikulamulireni, for spiriti imene sichokera kwa Mulungu, imachokera kwa Satana. Mulungu akuthandizeni kwambiri. Amen.